au fond, la vie, c'est accessible le temps, c'est l'horreur du temps, la peur du temps, la révélation du temps, la conscience du temps. Ceux qui ne sont pas conscients du temps ne sont pas. C'est pas le temps qui passe, c'est le temps qui ne passe pas. We'll be right back.
m'avoir perdu l'éternité et le temps. L'ennui et la rumination de cette double perte. Autant dire l'état normal, le mode de sentir officiel d'une humanité éjectée en fin de l'histoire.
analyse le monde tel qu'il est et pourtant, il n'accepte pas de lui échapper. En fait, les hommes tiennent au monde et dans leur immense majorité, ils ne désirent pas le quitter. Loin de vouloir toujours l'oublier, ils souffrent au contraire de ne point le posséder assez. Étranges citoyens du monde exilés dans leur propre patrie. Sauf aux instants fulgurants de la plénitude, toute réalité est pour eux inachevée. Leurs actes leur échappent dans d'autres actes, reviennent les juger sous des visages inattendus, fuient comme l'eau de Tantale vers une embouchure encore ignorée. Connaître l'embouchure, dominer le cours du fleuve, saisir enfin la vie comme destin, voilà leur vraie nostalgie, au plus épais de leur patrie. Mais cette vision, qui dans la connaissance au moins les réconcilierait enfin avec eux-mêmes, ne peut apparaître si elle apparaît, qu'à ce moment fugitif qu'est la mort, tout s'y achève. Pour être une fois au monde, il faut à jamais ne plus être. Ici naît cette malheureuse envie que tant d'hommes portent à la vie des autres. Apercevant ces existences du dehors, on leur prête une cohérence et une unité qu'elles ne peuvent avoir en vérité, mais qui paraissent évidentes à l'observateur. Ils ne voient que la ligne de fête de ces vies sans prendre conscience du détail qui les ronge. Nous faisons alors de l'art sur ces existences. De façon élémentaire, nous les romançons.
peuple, moins souffrance ferait au moins un destin. Et la pire torture se sera dangereux. Après tant de désespoir, un répressif envie de vivre nous annoncera que tout est fini. Et que la souffrance n'a pas plus de sens que le bonheur. Stars.
commençons toujours notre vie sur un crépuscule admirable. Tout ce qui nous aidera plus tard à nous dégager de nos déconvenues s'assemble autour de notre regard. La conduite des hommes de mon enfance avait l'apparence d'un sourire du ciel adressé à la charité terrestre. Je saluais le mal comme une incartade du soir. Passage d'un météore à temps. Je me rends compte que l'enfant que je fus, prompt à s'éprendre comme à se blesser, a eu beaucoup de chance. Je marchais sur le miroir d'une rivière pleine d'années de couleurs et de danses de papillons. Je jouais dans des vergers dont la robuste vieillesse donnait des fruits. Je me suis tapis dans des roseaux. La garde d'être fort comme des chênes et sensible comme des oiseaux. Que souches calcinées, surfaces errantes, informes pugilats, ce monde net est mort. Ah putain, ça morcelait, dessinant le littoral cruel que j'aurai un jour à parcourir. Le cœur de mon ami m'entrait dans le cœur comme un trident. Cœur souverain, égaillé dans des conquêtes, bientôt réduites en cendres. Pour marquer combien la tentation se déprime, chez qui s'établit, se rend. Nos confidences ne construiraient pas l'église. Le mutisme reconduisait tous nos pouvoirs. À voler au-dessus de la nuit des mondes.